msika wa Mgona. Munkhani zina umphawi ndi miyambo ina ya makolo zikupitirira kupsinjana mdziko muno. Tili ndi izi komanso nkhani zina zambiri tatiyeni tikhale limodzi. Munkhani yathu yoyamba, Public Procurement and Disposal of Public Assets Authority yalimbikitsa ogulitsa katundu wa boma kuti ayambe kugwiritsa ntchito ndondomeko ya Malawi National Electronic Procurement System. Mmodzi mwa akuluakulu a nthambiyi, Timothy Kalembo, wanena izi pa maphunziro a ogulitsa katunduwa mu mzinda wa Lilongwe. Akalembo ati njira ya Electronic Government Procurement ithandiza kuthetsa ena mwa mavuto amene amagwera ntchito yogula katundu wa boma. Anthu amenewa amafunika kuti tawunikire zina chifukwa choti boma limapanga business ndi anthu amene amaperekera katundu. Anthu amenewa sagwira ntchito mboma, ndi anthu opanga ma business paokha. Ndiye monga ife office yathu ya PPDA, cholinga chathu ndikuonetsetsa kuti kagulidwe kakatundu wa boma kakutsata ndondomeko zomwe zinayikidwa m'malamulo. N'chifukwa chake titatha kuphunzitsana ndi kudziwitsana za ndondomeko yatsopano yogwiritsa ntchito makina a intaneti ndi mabungwe ya boma, tinaona kuti chofunikira kuti anthu awa amene amaperekera katundu ku bomawa nawonso adziwe ndondomeko imene zikuyendera. Chachikulu timafuna kuti tidziwitsane mmene wakhoza kupangira register kuti ayambe kupanga business ndi mabungwe ya boma. Rachel Vazi ndi mmodzi mwa anthu amene akutenga nawo mbali pa maphunzirowa. Maphunziro amene atithandiza kuti makasitoma athu tizitha kuwapasa zinthu zimene akufuna moyenera ndi mitengo imene tizapasa tizikhala kuti maprofit athu tikulandira ndi chokwanira nawonso sitinaphinje mmene tachajira zinthu zathu zimene tikugulisa. Bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe laletsa gulu la amalonda ena akunja kubwenzeretsa makontena awo ochitiramo malonda mu msika wa Mgona. Bwaloli latachita izi pofuna kupereka mpata kuti mlandu okhudza amalondawa umalizidwe. Oweruza Gloria Alinafe Namonde analankhula kuti amalondawa asabweretse makontenawo kapena kuchita malonda aliwonse mu msikamo mpaka mlandu uthe. Rebecca Chimcheka Matemba ali ndi ripoti. Ajamiu padu inkhata ndi anthu ena 39 komanso akuluakulu a bungwe la Mgona Agrodealers ndi omwe anakadandaula kuti amalonda ena makamaka omwe ndi akunja akufuna kubweretsa makontena ngakhale pali lamulo lina loti khoti linagamula kuti makontena 72 ndi katundu wake alandidwe ndipo zonse zipite ku boma. Ndipo mchigamulo chake oweruza mlandu wapeza kuti omwe anasumiridwa analandira bwinobwino zikalata zawo koma sanayankhe. Bwalo lati padakali pano lamulo loletsa kuti anthu asachite malonda kwa Mgona likugwirabe ntchito mpaka mlandu udzamalizidwe. Mlandu unayamba mchaka cha 2025 pamene boma linalengeza kuti anthu onse amene amachita mabizinesi awo kwa Mgona makamaka nzika zina zisiye ndipo makontena awo 72 alandidwe komanso zipite ku boma ndipo zikagulitsidwe. Umphawi komanso miyambo ina ya makolo ndi zina mwa zinthu zomwe zikukolezera nkhanza kwa ana. Bungwe la SOS Children's Village Malawi lati ndikofunikira kuthana ndi umphawi ngati njira imodzi yochepetsera nkhanza kwa ana. SOS yachititsa maphunziro pa nkhaniyi kwa anthu ena ku Enyimini mboma la Mzimba. Macloyd Chilangiza walemba ripoti imene akuwerenga ndi Feston Malekezo. Mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la SOS Children's Village kuno ku Malawi, Eliena Chimenya, anati nzokhumudwitsa kuti ana mdziko muno akupitirira kumana ndi nkhanza zosiyanasiyana monga kusalidwa, kulephera kuti apite patsogolo ndi maphunziro awo komanso kuperewera kulandira thandizo labwino la zaumoyo. Iwo anati izi zikumachitika kwambiri kamba kuti makolo ena ali mu nsinga za umphawi zimene zimawalepheretsa kuti apeze zofunikira za ana awo. Kenaka iwo anati kugwiritsanso ntchito ndalama zimene zimayenera zipite kwa ana pa zinthu zina zimapangitsa kuti anawo apitirire kukhala m'mavuto osiyanasiyana. Mavuto ena amene amakhala kuti
mwina ngati ya umphawi, because pali umphawi wochuluka anthu amatha kumatengerapo mwayi onena kuti ana aja awathandizire mwina kumakagwira ntchito malo mopita usiku kuti azitha kubweretsa zinthu pamalo. Izizi ndi chifukwa chake ngati ifeyo bungwe la SOS tikukhulupiriranso kwambiri kumabweretsa ma interventions amene timatchula family strengthening programs. Kuna tikalimbikitsa tikapanga strengthening ma families ati it means azitha kupeza zinthu zoyenerera titepesako umphawi uja, koma ifeyo kwambiri amene tikuyang'ana ndi mwana. Poyankhulapo mmodzi wa akuluakulu owona za chisamaliro cha ana kumpoto kwa boma la Mzimba Achimwemwe Ngwira anati palinso zikhalidwe zina zimene zikupitirira kukwalezera nkhanza pakati wa ana madera ena ku Mzimba. Kenaka iwo anati palinso mchitidwe wina omwe madera ena amakhulupirira kuteteza anthu amene akuphwanya ufulu wa ana m'malo moteteza anawo. Tikumana ndi mavuto ajaonena kuti in some communities mu madera ena anthu zankhanzazi kwa iwo chinali ngati chizolowezi kuti asinthe akukhala ngati akukakamira, komabe mogwirizana ndi kupita kwa nthawi tikuyembekezera kuti aliyense azindikira kuyipa kuchitira nkhanza mwana. Choyeneranso kuti anthu ayenera kuziwa nchonena kuti vuto limene lilipo likulu kwambiri ni nkhani yonena nkhanza kwa mwana ikachitika. Chifukwa chani? Nkhanza zambiri zimachitika m'malo mwene mwana akuziwa ndithu. Poyankhulapo Inkosana Bondolo Nkhambule amikira bungweli kamba kolimbikitsa maufulu wa ana mdera lake. Iwo anati akhale patsogolo kuonetsetsa kuti akufalitsa uthenga wabwino omwe ungateteze ana mderali. Ine nditenga mbali yabwino kwambiri kuteteza ana, kuuza makolo ga ana aja kuti azisamalira ana tikuwapitisa ku sukulu. Msonkhanowu unayika pamodzi mafumu owona za chisamaliro cha ana ndi anthu ena. Bungwe la Medical Aid Society of Malawi MAZIM adadandaula ndi kusowa kwa zipatala zothandiza odwala matenda akuluakulu mdziko muno. Polankhula pa msonkhano wapachaka wa bungweli mu mzinda wa Blantyre, wapampando wa board George Chitera wati vutoli likuchititsa dziko kutaya ndalama zambiri potumiza odwala kunja kukalandira chithandizo. Monga njira yothandizira kuthetsa vutoli, bungweli lati likonza chipatala chotere mdziko muno. Daniel Zimba walemba ripoti. Zinadziwika pa mkumanowu kuti pofika pa December 31 chaka chatha chiwerengero cha mamembala a bungwe la MAZIM chinali chitakwera ndi anthu pafupifupi 14 pa anthu 100 aliwonse kufika pa mamembala 235,479. Zinadziwikanso kuti chaka chatha bungweli lapeza phindu la ndalama yokwana pafupifupi 4 billion kwacha ndipo lalipirira mamembala ake thandizo la zaumoyo lokwana pafupifupi 57 billion kwacha. Koma Achitera ati MAZIM imatumiza odwala pakati pa 10,000 ndi 12,000 chaka ndi chaka kukalandira thandizo la zaumoyo kunja kwa dziko lino, moti odwala mmodzi amatha kufunikira ndalama yopitirira $10,000. Iwo ati izi zikutanthauza kuti dziko la Malawi likufunikiranso kukhala ndi zipatala zamakono kuti chipsinjo chotumiza odwala kunja kwa dziko lino chichepe. Zikhala kugamba zimenezi tichepetsa chipsinjo chimene makhana yo kalipation wakalipation ndi mavuto kale ndawo yanganeso ndalama za transport air ticket is expensive, accommodation kuno kujaka kusunga expensive, so say you can keep the accommodation, you can keep the air tickets mwina tingo nina kuti treatment na usebwanyi timake konkuti kuti kandi chipatala chongo soka nyika green chito zoenera ku members athu, not just members athu kwa Malawi so. Iwo atsimikizanso kuti bungweli likuchilimika kufuna kukonza zosamwisa zimene mamembala ake amakumana nazo akamafuna thandizo la zaumoyo, monga kuchuluka kwa ndalama yowonjezera, ndipo alangiza mamembala awa kukhala osamalitsa akamafuna thandizo. Beatrice Nyirenda ndi mmodzi wa mamembala a MAZIM amene anali nawo pa mkumanowu. Pankani ya shortfalls, MAZIM atitsimikizira kuti shortfalls amene wawo amakhalapo mwina chifukwa chonena kuti mamembers ambiri timapita mu zipatala zonena kuti zindizodula kwambiri, komano tikuyenera tizipanga access zipatala zimene tikupita kuti shortfalls aja samakhala okwera kwambiri. Pa mkumanowu mamembala a MAZIM anasankhanso atsogoleri ena a bodi ya bungweli. Nduna ya zamalonda ndi mafakitale Simon Taye yatsindika kufunika kuonjezera ntchito zopangira zinthu mdziko muno ponena kuti izi zingathandize kukweza chuma cha Malawi. Taye anena izi atayendera bungwe la ulimi wa uchi la Toyota Cooperative kumchezi mboma la Lilongwe. Rebecca Chimjeka Matemba akufotokoza.
polankhula atayendera bungweli lomwe likupindula ndi thandizo la boma la ndalama zopitirira 300 miliyoni, ndunayi inati ndiyosangalala kuti zomwe mamembala pafupifupi 150 komanso achinyamata akuchita mu dera lawo. Ndunayi inatinso ndiyosangalala kuti bungweli ili ndi ming'oma 400 ya njuchi, ndipo bungweli lili ndi mwayi waukulu opeza ndalama komanso kusamala mabanja awo. Kupatula kupanga uchi, aitayi anayamikiranso ulimi wa tomato omwe bungwe lilayamba, zomwe anati zithandiza kupititsa chuma chawo patsogolo. Mafulanidzakuona kupota kupanga chani ndetaona kuti akupanga amene akupanga uchi uchi okanga kuwathandiza chifukwa amatiuza kuti ali ndi timati magomeka ndi mahaifu ndizi okwana 40 and pa 40 po iliyonse mapanga 30 and 30 kg iliyonse ndetikaona ndalama zimene amapanga chifukwa kuti amagulitsa dodo limodzi limene lili 500 half a kg amagulitsa at 8,000 kwacha. Ndetikaona ndalama zimene akupanga upanga ndalama zabwino ndithu, andatiuzanso kuti 10% imene atachita contribute ku grant ya 300 million ali nayo kale kusimiza kuti anthu padakali pano wapampando wa Tayode Cooperative Clement Kabwira anapempha boma kuti lithandize kwambiri pa nkhani ya ndalama komanso misika yakunja kuti zomwe adzikolola adzigulitsa mu misikayi. Minister madzationa madzapanga amazayendera kuti amangomva zoti Tayode kupanga za uchi tamafana zaone okha maso awo komanso akhala upanga ma initiative amene watawetali kuti at least macooperative asaona kuti angathandize banja. So ife tinali ndi zathu zoti thandize kuti ife topakwanitsa masomphenya athu muno. Padakali pano ndunayi ati ikufuna ipemphe unduna wa zaulimi kuti ubwere kuderali komanso athandizepo makamaka kupititsa maluso osiyanasiyana mderali. Mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo Frank Mbeta wati akukonzekera kutsutsa chigamulo cha bwalo la milandu cholola kuti bungwe la Malawi Electoral Commission lisasamutse kaye likulu lake kuchoka ku Lilongwe kupita ku Blantyre. Ambeta ati kusamutsako kukuchitika pofuna kuchepetsa ndalama zoyendetsera bungweli. Izi zikutsatira chigamulo cha bwalo la milandu chopereka chilolezo chowunikanso ganizo losamutsa likulu la MEC. Rebecca Chimcheka Matemba wadzandiza mbiri. Malingana ndi Ambeta, ofisi ya MEC padakali pano imaononga pafupifupi ndalama zokwana 100 miliyoni pa mwezi polipira maofesi ndi malo osungiramo katundu ku Lilongwe. Iwo ati kugwira ntchito kuchokera Blantyre kungachepetse ndalamazi kufika pa 5 miliyoni pa mwezi. Komabe khoti lalikulu ku Lilongwe lapereka chilolezo choti nkhani iunikidwenso mwa malamulo komanso malamulo a dziko, zomwe zapangitsa kuti ndondomeko yosamutsira likulu la MEC kupita ku Blantyre liyimitsidwe kaye kwa kanthawi. Mulandu unapita ndi chipani cha Malawi Congress MCP pamodzi ndi ena omwe anakadandaula, omwe akuti kusamutsidwa kwa bungwe la MEC sikunayende ndondomeko yake. Nkhani ibwereranso ku khoti m'masabata akubwerawa. Boma latilandira zomwe bungwe la Catholic Commission for Justice and Peace CCJP lapempha mukalata zake. Bungweli lapempha boma kuti liunikire mozama mavuto okhudza ulamuliro wabwino komanso chuma omwe dziko lino likukumana nawo. Kalatayi yadzudzulanso boma pa nkhani yakasankhidwe ka anthu ogwira ntchito za boma, kusowa kwa ndalama zakunja komanso mankhwala mzipatala. Poyankhapo nduna yazofalitsa nkhani Shedrack Namalomba yati boma likuyamikira bungweli chifukwa chowunikira zomwe likuona kuti zikuyenda bwino komanso nkhawa zomwe lili nazo pamomwe zinthu zikuyendera mdziko muno. Macloyd Chilangiza walemba ripoti ili. Bungweli lati ndilokhumudwa kuti mchitidwe wozembesa anthu, kuphedwa kwa anthu komanso kuchedwa kuti anthu alandire chilungamo ku mabwalo a milandu kukupitirira mdziko muno. Bungweli lapempha boma kuti posankha anthu maudindo osiyanasiyana lizitengera kuthekera kwawo ndipo liyike ndondomeko zokhwima zotetezera mankhwala a boma komanso liyike ndondomeko zabwino zimene zingateteze ndalama zakunja zimene zikulowa mdziko muno.
kenaka bungweli lati pomwe anthu ambiri akusankhidwa m'maudindo a boma kamba kuti amasapota chipani cholamula zimasokoneza kagwiridwe ka ntchito mu nthambi za boma. Poyankhulapo a Louis Siadingu omwe ndi mkulu woyendetsa ntchito ku CCJB ati nzomvetsa chisoni kuti mchiridwe wopha anthu kamba kuwanamizira kuti ndi afiti ukupitirira mdziko muno, komanso anati ndi wodandaula kuti mchiridwe wozembesa komanso kupha anthu a khungu la chaubino ukupitiriranso mdziko muno. Iwo ngakhale amikira boma kuti likuyesesa kuonesesa kuti chuma cha dziko lino chili mchimake likuyenereka kuchilimika kuti zinthu zikhale bwino mdziko muno. Mbali ya boma tinanena kuti nkhalidwe umene wakhala uchitika kuyambira mbuyo matenga anthu amene amwina alibe zoyenereza kuti akagwire ntchito malo ofunikira atawunikirapo bwinobwino, komanso nkhani ya ndalama zakunja zimene zimakhala zofunikira kuti agule katundu ofunikira ngati mafuta ndi mankhwala. Tinalephera kuti timve ndemanga ya boma pa nkhani kuchoka kwa ofalitsa nkhani za boma Shadrack na Malomba kamba kuti samapezeka pa foni yawo ya m'manja. Komabe posachedwa apa boma kupyolera munthu unaona zachuma unayitanitsa wanthu osiyanasiyana ku Lilongwe kumene amakamva maganizo a anthu mmene chuma cha dziko lino angachikonzere. Posachedwa apa boma linatinso lachepesa chiwerengero cha anthu amene amayimirira dziko lino m'maofesi akazembe pa dziko lapansi kuchoka pa 193 kufika pa 139 pofuna kuchepesa ndalama zimene boma limagwiritsa ntchito m'maofesimu. Munkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya akazi ya dziko lino ya Scorchers yafanana mphamvu ndi timu ya Tanzania Twiga Stars. Masewero apa ubale omwe achitikira pa bwalo la KMC ku Dar es Salaam loweruka. Matimu awiriwa sanagoletsane. Awa anali masewero achiwiri pakati pa matimuwa pa bwalo lomweli. Lachitatu lapitali Tanzania inapambana ndi chigoli chimodzi kwa adu. Tsopano Scorchers yalephera kupambana m'masewero anayi otsatizana. Scorchers ikukonzekera mpikisano wa ndime yotsiriza ya Total Energies Women's Africa Cup of Nations omwe ukuyembekezeka kuchitikira ku Morocco mwezi wa mawa. Nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Ndondomeko yatsopano yogulira katundu mboma ya National Electronic Procurement System yayamba kugwira ntchito. Bwalo la milandu laletsa kubweretsanso makontena ku msika wa Mgona. Munkhani zina umphawi ndi miyambo ina ya makolo zikupitirira kupsinjana mdziko muno. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri kudzera pa tsamba lathu la internet pa www.times.mw, pa tsamba la Facebook Times 360 Malawi, pa X @Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poyimba star 1895 #. Ndine Chisomo Chihana, mukhale ndi usiku wopambana mwakumanonse.